E beleidsinstructie lo yuda of pasobra riba Camara di Comercio a bisa nan ta di acuerdo, pero nan ta manera un tiki reserva, nan ta sinti cu esaki so no ta suficiente, bo tin pa cambia henter e asunto. Con bosnan como ATIA ta mira e asunto aki? Nos, ja, di nos banda nos a wak como esaki ta un prome stap. Esaki ta un prome stap. Landspakket tambe ta papiando over of e den tin para cu bo tin cu cambia full e sistema laboral of a cambia e ley laboral. Dus pa nos esaki ta e prome stap, pasobra esaki ta algo cu mester awo. E ta un stap den e bon direccion pa agilisa full e mercado laboral y asina ey trece e cambionan. Cambio no ta facil. Dus p'esey di nos banda nos tambe a busca draagvlak hunto cu sindicato etcetera pa nos traha hunto den un tripartiet pasobra nos a wak esey a pasa y e ta bay bon. Dos aña, aña pasa nos tabatin un bipartiet cu sindicato unda Gobierno a moderate, unda nos a yega na otro na algun na algun cosnan pa e mercado laboral, pero nos a wardando esey pa e ley laboral mi ke men, nos a wardando esey pa worde presenta na Parlamento prome pa nos yega na na algo cu tur hende por biba cune. Y un parti di esey ta den e landspakket bijvoorbeeld tin para cu mester di un werkloosheidswet, pero kico esey ta bay bira, con esey lo bay traha na Aruba, ken tin cu bay paga p'e? Entonces tin hopi pregunta cu ta bay bin dilanti unda nos ta willing pa werk mee, e sindicatonan tambe, pero nos ke claridad con tur cos ta bay traha. Y asina ey a lanta un task force hunto cu Departamento di Labor y cu un sindicato unda ya nos a purba di crea draagvlak pa agilisa e permisologia manera bo a bisa pa un tempo pa por pa por yega na na bo sa mas hende den e mercado laboral pa baha e presion cu tin pa e mercado laboral awor. Señor Henriquez, bo sa kita pret, gobierno a anuncia un beleidsinstructie nobo, pero niun no bisa kiko a cambia. Bo por splica mi, pa mi cu ta pidi un permiso of un comerciante cu mester trahador, kiko a cambia awe despues di e cambio di beleidsinstructie aki? Ok, tin un par di cambio cu a cambia, ta cu pa un pa un tempo pa algun diferente hende of of ya cu bo ke drenta cune of hende cu ta na Aruba caba ban cuminsa cu e personanan cu ta na Aruba caba nos sa cu hopi bia ora tin expats ta bin djafo dus hendenan cu ta bin di Hulanda bijvoorbeeld bin traha un casa bin traha e e otro casa no mag di traha dus eynan nos nos a cuminsa bisa bon bo tin hende na Aruba caba cu ta bibando aki Ban laga nan tambe kuminsá traha. Dus e ora ei eigenlijk pa pa hulandes no mester hasi e markttoets mas. E markttoets ta unda DPL ta hasi e markttoets. Dus nan lo por apliká pa un werkvergunning na Dimas mesora. Esei ta un. Tambe studiantenan, studiantenan ku ta bibá na Aruba kaba, ban laga nan traha part-time pasobra nos mester di hendenan pa traha den e e sektor Hotelero di horeca y e problema ta cu door cu hotelnan ta ranca hopi hende, bo ta ranca di otro companianan tambe. Dus esey ta e trickle down effect cu nos tur tin y y esey ta cono cu a cambia. Dus e segun mi mawak den e beleidsinstructie tambe, esey ta loke ministernan hinca den tambe, pa personanan cu ta indocumenta cu a drenta Aruba legalmente lo por aplica mas facil. I si bo pasa dos bia dos kurso di enseñansa pa empleo, bo por bypass e marktoets. Dus esei ta kon nan Segun mi kon nan nan bisa kambia. algo ku si e estranheronan ku ta na Aruba na momentonan aki, aunke nan tin un status ilegal, nan por apliká i Sí. si nan hay un trabou nan ta haña permiso direktamente. Sí, nan por apliká pa e permiso. Dus e ora bo ta bypass un rato e e marktoets i i bo ta bo por apliká pa e permiso. Pero esei ta algo ku eigenlijk no a kambia pasobra semper semper kompanianan por a a sponsor un un estranhero pa bin djis promé ya bo mester a sali for Aruba o bo keda Aruba. Dus esei ta un un parti ku a kambia p'esei a kambia segun mi aña pasá a kaba ku e e e handboek nobo ku Dimas a saka. Ja, i i esaki ta drenta na vigor per 1 september of kon? E beleidsinstructie a drenta na vigor per 1 augustus. Oké. I nos ta tin reunionnan ku Dimas, pero e beleidsinstructie no ta final. Tin par di kambio ku mester bai bin aden, ku nos tambe ta bogando p'e pa hasi e kambionan, pasobra awor ta papia di sektor di horeca of sektor di hotel so. Pero esaki mester afecta full full comercio di Aruba, dus ta pa tur hende. E beleidsinstructie aki mester conta pa tur hende, dus no solamente pa e sector hotelero.